Важа юьхь гайташ воцуш волу стага ас тӀелоцуш вац шуна. Ас дийцина долуш долу хӀуманах кхийтирий шу? Муха кхийтира шу цу хӀуманах? Хаттар дуй цу хӀуманах лаьцна? Хаттарш дала йиш йолуш ду шу, хаттарш ло шайн. Массо а бусалба стагана хуьлийла Алла реза. Дальше дӀадийца, Султан. ХӀа, цундела со ала гӀо дӀайой вай комментареш, вежарий. И хӀума вай дийцарца, вай вайна юкъахь захалонаш де бохуш вай мохь бетташ хилча, вай уммат декъаш ца хуьлу, вайна вай зударшна дика дерг дезаш хуьлу. Цундела цхьаболуш болуш болу нехан кхетамаш, уьш Ӏовдал кхетамаш бу, Ӏилманца болуш кхетамаш бац уьш. Ца волуш волу стагана охьахиъна Ӏа дӀадийцича, логикаца ма дац. Логика Делан дин долчу метте логика лелош яц. Цундела, вежарий, и вайна юкъахь баьхкина болуш болу и зударий бац, нах шайх дика цӀе йоккхуьйтуш, масала, вай цхьацца къонах и зударий хилла-кх, достойно чекхбевлла кхечу къомах. Царах хӀума ала мегар дац. Иштта тайпана къобал бан беза, иштта охьатоьхна бан ца беза ду. Иштта вайна юкъахь кхечу къомах болуш болу нах бу. Кхечу къомах волчо ша кхечу къомах ву ала деза, Ӏадаташ, гӀиллакхаш лелош. Иштта къоьстабан мегар бац. Иштта вай часть ю. Цо иштта къестош хьо боьха цӀий деш вале, иза вале бохуша, и хӀума дийца мегар дац цаьрга. Вай бусалбанаш ду уггар хьалха. Амма цхьа хӀума ду. Цо ша муьлха къомах валахь, со кху къомах ву, шен да иштта цу къомах хилла хьала ала деза, хӀунда аьлча ца алар Делан дино магош дац. Делан Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен да воцучун, шен да войла а хаьа, шен да воцучун, шен да ву аьлла да лоцуш верг, иштта шен тайпанах, цхьана тайпанах воцуш, цу тайпанах ву олуш верг Дела неӀалт хуьлийла, цо жима керстал ма дина, فليتبوأ مقعده من النار, жоьжахати чохь шен меттиг лацийла цо, нийсайойла, кечйойла цо. Цундела иза мегар дац, иштта долуш долу хӀума мегар дац. Ша къомах мила ву олуш, дӀайигинай нохчий. Нохчий сийсаз бан ца гӀерташ, хӀара къам Ӏада а дитина, Ӏан веза. Цхьана дас ца боху мехкара аравала ца боху. Амма нохчий цӀарца нохчий боцушехь, вайца ма-гӀаре дуй, цӀий иза вайгахь нохчий хилар даа а гӀур. До нохчий воцушехь ша нохчий ву бохуша лелар иза Делан дино могуш дац. Оцу наха питана до, тӀаккха иза дерриг къамах хьакхалуш а ду иза. Цундела, вежарий, сан доьхар дара дуй, шайн къомах долуш долу хӀума лардар. Валлахи, вай толам боккхур бу шуна вай лардехь. Кхечу нехан кхетамаш, кхечу нехан аьллера, кхечу нехан хӀуманашка ла ца дегӀар. Вайга охьабелла бух бу шуна, динаца, Дала хьашт, Делах кхераш нах бу шуна, шайн динехь, шайна юкъахь болу нахах хеттар. ХӀинца вайна цхьа хӀума дийца лаьара суна. Аш вай дӀадазийна. Цара, вай къаманаша, шайн къомах долуш долу хӀума лардара нацизм олу вайх, нацисташ ду олу вайх. Шайн мотт ларбеча нацисташ ду олу вайх. Шайн зударийн сий лардича нацисташ ду олу вайх. Шайна и ларда а ца мегина. Шайна и шайн мотт ларба а ца мегина. Церан сино кӀоргехь Ӏитталуш хӀуманаш ду уьш. Царна Ӏуьттало уьш, вай иштта чӀогӀа хилар, вай мостагӀчуьнга а, вай зударшна тӀе куьйгаш ца Ӏиттийтар бахьана долуш. Темирханов Юсуп, рахьимахуллахӀ, оцо вайна масал дайтар, берриг вай нах, нохчий, гӀалгӀай меттах а хӀоттош. МостагӀчуьнан вай йижа сийсазйинчуьнан хӀума магийтар доцийла. И хӀума а цара нацизм тӀедуьгуш ду. Шайн йижарий муха а лелча, хӀуъа лелча, хьуна карор дац хьуна. Цара яхь йийцаш а карор дац хьуна, я къонахалла дийцаш. Цара къаманна ойла ца йо цара. Цундела шайн чохь бен цара ойла ца яр бахьана долуша вайх олу цара. Вай хӀора а нохчий шен къоман ойла еш ву. Цунна башхалла яц, иза шен йиша елахь, нехан йиша елахь, цунна сий лардан, иштта бусурба йиша елахь а, цунна сий лардан нохчичо шен сакходер дац. И шаьш ца до дена, шаьш къамах болуш болу нах а къестабо дена, шайн чохь бен уьш араболуш боцу дена оцу хӀуманна царна иза тамашийна хета, тамашийна. Цундела олу вайх цара. Тахана вай йижарий бага цигаьрка юьйллина. Цхьана вошо дийцира-кх соьга иза. Цхьанхьа Ӏарбошна юкъахь нийсаваьлла ша бах, бага цигаьрка юьйллина. Цхьа гай дӀа а яхийтина, цаьргаш маж яьлла тӀевеана шен бах нохчий йолаелла шен. Иштта волуш волу стагана вай вежарий, йижарий вайна дӀа ца ло аьлла, вайх нацисташа элира цара. Цо элира бах шега, тхо оха нохчий луш бац, хьайн тӀехьажа, Ӏа хӀун дина дуьйцу аьлча, нацизм ю иза элира боху. Иштта болуш болу дегнаш, оха дуьненан тамах бен церан самукъа ца долуш болуш болу вайх олу цара нацизм, нацисташ. Вайн дехьа долуш долу, цхьацца болу къаьмнашна юкъахь болуш болу, цхьацца болуш болу нах олуш ду-кх иза. Шайна юкъахь воккхавер лархӀар, жимавер лархӀар доцу дена вайна Ӏоттарш йо цара дин дуьхьал детташ. Дино мегаш дац бохуш. Вай гӀиллакхаш дийцича, дукха гӀиллакхаш ларде, гӀиллакхо обществош лорайо аьлча, цара вайна Ӏоттар йо, цара элира: «ГӀиллакхаш ма чӀогӀа дийца аша, тавхьид хӀунда ца юьйцу аша?» Иштта Ӏоттар йо цара. Цундела, сан хьоме вежарий, вай хьекъале хила деза. Вай Ӏовдал хила ца деза вай, нахага Ӏоьхадайта ца деза вай. Вай гӀиллакхаш хаза гӀиллакхаш ду шуна. Вай нах дика нах бу шуна. Шайн йижарий сий ларде. Цара къонахаш кхоабайта. Цаьрга тӀе мел кхаьччуьнга дӀа ма тела, хьайна юкъахь дӀахьажа загӀалой. Ахча бахьане декъаза ма яккха хьайн йоӀ, цул тӀаьхьа цхьа ши бер тӀехь доккху хьан юкъа. Оцу Ӏарбочо шу кхуссур ду шуна. Кхуьйсина меттигаш ю суна, оха чохь ас ца дуьйцахь, дуккха оьсал хӀуманаш хазна суна. Вежарша дийцина соьга. Хьан йоӀ хийра махкахь дӀаяхача, хьан йоӀ кӀезиг лорур ю хьуна, сан ваша. Хьан йоӀ хьуна гена хир ю хьуна. Хьо хьайна йоӀана дика дерг дезаш хила везаш ву хьо. Хьан къомах юкъахь, хьан вежарий болуш, тайпана долуш, хьан йоӀ мичахь дӀаяхача, хьан къомах болу вежарий лар ца еш йитур яц хьуна, валлахӀи, яц, тхо тешна хьуна. Цундела кхета веза хьо, и йоӀ, суьйлашка дехьа-сехьа, цхьа къаьмнаш дац, цхьа кхечу кхетам болуш болу нахага дӀаяхийтича, кхета веза хьо. Хьуна дика дезаш бен аса дийцаш дацара, я кхин болчара ца дуьйцу иза. Ахьа муха олу сох, нацист, со хьан йиший сий ларош хилча? Суна охьа а хаьна кхузахь, яра хӀума дийца мел атта дац, хьуна хаа дезара хӀара, сан ваша, валлахӀи, дац-кх. Суна еш йолу аьшнаш, критикаш, аша ла а ловш, цунна къурд беш Ӏаш ву со тахана. Делахь, тахана цхьаннас хӀара ца аьлча, хӀара хӀума нахана дӀакхетар дац. Я со аса дийцарах тоьар дац шуна хӀара, валлахӀи, дац-кх, вежарий. Имамаш дийца деза, имамаш хьахадан деза яра. Яра хӀума готтура а оьгӀаз долуш ду шуна. Шегахь цхьа жимма доьналла долуш волу стаг дог лазар долуш хӀума ду шуна хӀара. Суна хаьа, соьга дукха вежарш язйина, АллахӀ реза хуьлда, цара сан дог дуьзина, боьрша а болуш, ийман а долуш, доьналла а долуш, шайн йижарий аса Европе, гӀазкхийн мехка, валлахӀи, сий ларош, набахти чу ихина вежарш ма язйина соьга. Иштта хилла вай къам готтура а, динаца хилла, динаца хьалха, уггар хьалха оттуш а хилла, дин айдеш а хилла, бӀаьргаш делхаш а хилла вай дай дин хьахийча. Иштта вай къамах чекх са гайтина ца хилла вай дуй. Иза къам хьалаайдар дац шуна, вай дерг боху шуна. Вай дикалла ю иза. Вай сийлалла ю иза. Вай нохчалла ду иза. Вай дин ду иза. Цундела и хӀума дӀа ма далийта. Суна-м дийцур ду аш, шуна Ӏемина ма дай суна хӀуманаш дийца кхелко. Со аш деш къамел, со чот еш вац шуна, хӀунда вац хаьий шуна? Шу я шайн сурт хӀоттийна ца бохучо, я шайн цӀе ала ца боху, гена охьахаьнна къамелаш дан атта ду суна, цундела аш шу заблокировать деш ду, шуьца къамел дан эрна дац. Юьхь дуьхьал хилча, кхин къамел дан а мегар аш. Цундела шуна шайна хаа деза шаьш лелош дерг оьсал хӀума дуй, пайда боцуш хӀума дуй, ас ца аьлча а дуй. Делахь, иштта цу даржангахь баьлла-кх шу. Шуьга цхьа а гӀиллакх дац и хӀуманаш лелош. Цхьа хӀума со дӀадахьа оьттуш хьа а боху, ма йийца аьлча, политика йийцаш хуьлу шу. БӀозза дийцина вай, ма йийца. Ма йийца. Тхайн синош халонгахь, кхерамангахь тийсаш цхьа дагӀераш ду тхо хьа а даьхкина, и хӀума куьйга дагӀераш ду цхьаболуш. Эхь хета цхьа жимма. И селхана долуш долу хӀуманах лаьцна эр дара ас. Шу кийрахь адамалла яа яц, и зударий бехке беш Ӏаш бу шу дац. Вай политика агӀорца, шу дегнаш даа дац те цу кийрахь? Царна тӀехӀоттош долуш долу Ӏазап, валлахӀи, суна маттаца дийца масала. ВаллахӀи, эхь хета суна, сан дагана ла ца ло иза, валлахӀи, ца ло, лало-кх. И хьал долушехь, царна тӀехь эшнаш еш бу шу. Царна юкъахь галбевлларш бу шуна. Шайна ца лаушехь бигинарш бу шуна. Тахана и яц Ӏалашхо. Тахана Ӏалашхо ю иштта цу Делан мостагӀий, церан керара бахар. Цу хьокъехь вай къахьегаш ду, иншааллахӀ, дуй. Оцу хӀуманна тӀехь орцахволушверг орцахвала веза дуй. И хӀума лардан а деза вай. КхидӀа дӀахдийр дац ас. ТӀаьхьа а эр ду аш, шайн хӀума ларде, шайн хӀума лардохь шу сийлахь хир ду шуна. Со тешна ву, иншааллахӀ, вай доӀа до, хӀара къам духур дац, кагур дац, вай дийна мел ду. Иштта соьца зӀене буьйлу къонахий, сий долу къонахий мел бу, вай мохь беттар бу, вай дош эр а ду, вай Ӏада а Ӏийр дац, амма и къонахий дӀабевлча волу тӀаьхьа вайна гур ду-кх вай хилуш дерг дац. АллахӀа сий дойла цу вежарий, баркалла ала лаьа суна цара. Сан дог дуьзина цара, валлахӀи, дуьзина-кх. Уьш бакъал берзало ю уьш, валлахӀи, ю-кх. Шайн дог лозуша дукха зӀене бийла соьца. Дукха гӀо, накъосталла дехна, АллахӀ реза хуьлда шуна. Шу суна АллахӀ дуьхьа дукха а деза, АллахӀа шу сий дойла-кх, вежарий. Шайн сий ларде, шайн къамах долу хӀума ларде, ла ма дегӀа эрна къамелаш деш болу нахе, шайн йижарий сий ларде. И йижарий бу шуна къонахий кхиуш берш. Цара бен вайна бусурба а болуш, нохчий а болуш къонахий кхиур бац шуна. Хаийла иза дуй, цундела иш вай лар ца баьхьа. Царна къамел деш вуй цаьрца общаться. ДӀаала, дӀаваста, хьарам хӀума ма лоьладе ала, сурташ ма уьттаде ала. Вай иш лар ца бой, иш хьекъал, царна юкъахь берриг баьца хьекъалш дац шуна церан. Цхьана стага хаза ма дийца дӀа а иккхай, дӀайоьду и пекъар. Церан эмоцеш тӀехь иш нах бу иш, берриг ца буьйцу хьекъал дерш, доьналла дерш а гина вай. Цундела бош стага гуттара а зуда ца гей, зуда ца гей, хьалхе ю иза. Бош саго ца ларъеш зуда саг ларлур ю бахар бакъ дац шуна. Зудараш мохь боьтту шаьш шу къонахий хуьлахь, тхо къонахий хир ду шуна. Вай бахьана долуш галдаьлла ду хӀара. Вайна юкъахь дӀабахача Москвай, дехьа-сехьа дӀа а боьлхий, мийла а мийш, оккхул мажа-миш йина, корта бахош хӀуманаш лелош, цу гӀазкхийн зударшца вай хьазбийлаш. Телефонаш чу гӀолла вай зударшца боьха мел язош. И таджикаца лелча, миллох стагаца лелча, короче, миллох къомаца оьсал хӀуманна, хьарам хӀума дай лелар. Лелча вайн бен ца хеташ. Вай леладаьнна бу шуна и зударий иштта. Вай зуда хьаялийча, суна хазанкъ, зуда шуьга болх бейташ, цуьнан зарплата еш, чохь огӀур а иккхина. Телефон ловзош, куьйга а еш, Ӏуьллуш волуш волу, и санна болуш болу, боьрш боцуш болу нах хилар бахьана долуш ду шуна хӀара. АллахӀо шуьга цу хӀуманах жоп хоттур ду шуьга, вайга хоттур ду шуна. Вай хила ма беза Дала вайна тӀедиллина долуш долу хьукъукъаш, Дала Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва, дино шен зудан яар, малар, рицкъ лоттар бош стагана тӀедалла ду аьлла вай ца лардар бахьана долуш, вай Бераш арадовлаш вай ца лардар бахьана долуш, вай бехк бу шуна, вай зударий бехке бан ца безара. Делахь зударий бехк бан бу цигахь, амма уггар хьалха болуш болу бехк вай ду шуна, вай къонахий доллучуьра дӀадовлар бахьана ду шуна, окху динаца вай бераш ца кхоьдар бахьана долуш ду хӀара шадерг, вай дуьненан хӀуманна тӀаьхьадовлар бахьана долуш ду шуна хӀара шадерг, вайга хоттур ду шуна, жоп хаттар лазаме хир долуш ду шуна, хӀунда аьлча вай ду шуна вай къам дохош дерг. Вайгара хаттар ду шуна. И зударий гӀо эшаш метте дукха Европе дехьа-сехьа боккхий вай йижарий бу. Шайн сий лардеш Ӏарбоша захало тӀедечахь ца боьлхуш аьлча, суна хьан олу цара: «Валлахи, цхьа нохчичо тӀевеана гӀо маца дина шена?» Эхь дац иза? Вай нохчий ду бохуш, мажамаш йина, доккхий къамелаш дина, вай леларх вай нохчий ца хуьлу шуна. Вай уггар хьалха гӀо эшаш метте, уггар хьалхара могӀаре хила дезаш ду вай. Вай мохь беттарх, интернет чохь хаза прическаш йина, оккхул мускул, мышцаш хӀоттийна, вай нохчий ца хуьлу шуна. Нохчалла иза стаге тӀум ю. Нохчий гӀо эшачу метте тӀехваьлла дӀагӀур вац. Вай нохчий доге шен зударий, дин ларош болуш болу зударий охьатийсина, церан сий ца деш, дӀа мечигаш тӀаьхьа а евлла. Юха цара охьатуьйсса доге, церковаш юха охьатуьйсса, бедаш иш нохчий бац шуна. Нохчий ца хуьлу шуна, шен мечигаш дехина долу сурташ, селфиш йохуш, цу чу а тийсаш, нах боьла а беш, мажина, маж дӀаяша, хьо хьакъ долуш вац маж лелая. Ахь нохчий, бусулба дин куц дой ахь. И нохчалла дац шуна, иза дин дац шуна, иза оьсал пайда боцуш валар ду шуна иза. Муха хир ду? Муха хир ву иштта стаг, цуннал яхь йоцуш, цуннал доьналла доцуш, цуннал оьсал муха вер ву стаг? Нохчалла дац шуна. Хьо нохчи ву аьлла цӀе велахь, хьо ялсамане гӀур ву бахар дац хьуна. Нохчалла дац шуна, нехан зудаберашца охьа а хевшина, окху чохь эхь ца хеташ, цаьрца эфираш еш шу Ӏар, иза нохчалла дац, иза оьсалла ю шуна, иза кӀилло ю шуна, иза боьрша ца хилар ду шуна, Дала дино хьарам дина хӀума ду шуна. Нохчалла дац шуна, шен йишин сурташ чу а тийсина интернет чохь, и га а гуш, оккхул мышцаш шен лела а лелаш, и гушехь, цунна бӀаьргаш тӀе а дуькъина лелар, иза боьрша ца хилар ду шуна. Нохчи ву ма ала хьо, хьо нохчи вац хьуна, хьо иштта лелаш ву. Нохчалла ду шуна валлалц нохчи а волуш чекхвалар. Нохчалла ду шуна шен йижарий сий лардар. Нохчалла ду шуна шен йижарий вола елла ховшехь, уьш саца а бина, уьш чу а буьйхкина, царна тоха а тоьхна дӀавахар. Царна телефонаш кер а елла. Ваша, иштта цхьа нана вай бу вайн тахана, шен йоӀагара хӀума даьлча, и дӀахьулдо, цо зина деш дӀахьулдо. Ас олу-кх цу нанага: ахь бер ца, хьо бер кхоьдеш яц, хьо шайтӀа кхоьдеш ю хьуна. Валлахи, хьоьгара Дала хоттур ду хьуна иза. Хьоьга Дала, ахь дӀахьул ма де иза. Хьо дӀахьулдахь, хьо уггар хьалхо Дала хьарам дина долуш волу, хьайн цӀийндаьна мутӀахь йолуш ю хьо, цунах хӀума дӀахьулдар бахьана долуш. Валлахи, дукха метте хьадисаш ма даьккхина хьуна, шен цӀийндаьна мутӀахь йоцуш йолуш йолу зуда ялсамане гӀур ма яц хьо аьлла. Хьо ялсамане ца яха кхерам болуш ю хьуна. Цуьнгара оьсалло, телефон нано дӀа а лоь, шен мерах дӀа а лечкъош. Цу наношка ала лаьара-кх: Делах кхерат. Делах кхерат. Шу йоӀ а, я хьан цӀийнда а, я хьо а дукха Ӏийр дац шуна окху дуьнен тӀа. Шу Дала хьашт жоп дала дезаш ду шуна. Нохчалла дац шуна тахана. Цхьа нохчийн йоӀо сурт чу хӀоттийча, цунна кӀел вахана: «Маша Аллах, хьо ма хаза ю, номер дайтахьа, хӀара де», цуьнан зӀене а вийча, оьсалме, иза нохчалла дац, нохчалла бех, иза оьсалло ю шуна. Иза окху дуьнен тӀа уггар пайда боцуш саг хилар ду шуна иза. Муха вер ву? О, юха дӀа хьагича сурташ, дика бусалба стаг хуьлу тӀехьаьжча. Чуьра хӀума а йоцу хӀума ю, тӀехьаьжча бусалба стаг сифат ду. Шу хилар бахьана долуш, тхан къаман сий дайина шуна аша. Шу хилар бахьана долуш. Шун окху интернет, хӀума а йоцу интернет ву, цул а шу галдехина хилча, хӀара дуьне шайна хьаделхьаре, шун окху дуьнен тӀехь Ӏалур дацара, цул а кураллина, цул а боьха дерла. Иза нохчалла тӀе ма детта. Иза нохчалла дац шуна. Нохчалла. Нохчо верг нохчо хила веза, дина а долуш, тайп-тукхум а долуш, шен йижарий сий лардан а могуш. Суна дукха меттигаш хаьа, шен дас оьсалло яьлча, ши йоӀ цхьатера йийна, вежарша хьадуьйцу иза. Иштта цхьаъ йийна, шен зуда йийна, динаца мегаш дац иза е. Делахь, цу тӀе ма дига. Кхана кхийна, суна а, я хьуна а ца хета цаьргара оьсалло яьлча, вайшига иша байъур бара, бацара. Суна сайх жоп далур дац. Ас байа мегара иша, мегаш и доцуш. Цундела ахь тахана дуьйна хьан царна некъ битуш бу и оьсалло яла. Ахь хьайх нохчий муха олу, хьайн йоӀ керстанехан мехка дӀа а яхийтина деша. Хьо хьожуш воцуш, керстанахана юкъе и деша а йолуш, ахь волуш хилча, керстанахаца юкъаметтиг а лелош, яхар, яр церан, и доттагӀий а болуш, хьо Ӏеш хилча, ахь нохчий ву хьо муха олу, бусурба ву муха олу ахь? Бусурба дино мага маца дина, махьрам воцуш, 2 метр зудчуьнга дӀаяла магийна ца хилча, ахь муха олу, хьо нохчий ву, вац хьо. Хьо иблис шайн новкъа тӀехь ву. Цундела ду иза. Шу санна болуш болу, и хӀуманаш лелош болу нах бахьана долуш ду хӀара ша долу питана. Стаг волуш волу стаго шен зудабераш я шен боьрша бераш мукъа дӀалелийтур дац. Мел дин доцуш волуш волу стага ревность хила шу куьйга, шу ревность ца хилар бахьана долуш ду и ша дерг. Маре яха езара иза-м олу церан наноша. Вай декъаза ма даха шу. Миллионнами нах бӀаьрг бетташ, маре ца яхийтича, мегаш яц иза. Шайн хозаллаш дӀа а гайтуш, оцу сурта чу а хӀоьттина. ШайтӀанаш, шайтӀан некъ бу иза. Иштта йолуш йолу нана, цо цӀа а кхоьдур дац зудабер хьала. АллахӀ Дала нийса бойла и нах. АллахӀо динехь баккха бойла хӀара хӀума кхачаде, дӀадийца, хьеха, хӀора а 142 саг ву кху чохь. Шуна тӀе ду шуна шайн дезалаш ларбар, шайн нанош дӀаалар, шайн гергара нах ларбар. Вай хӀораммо а цхьа хӀума деш хилча, нислур ду хӀара. Чохь валахь шен йиша паргӀат лелийтуш, цунна хаа деза, цунна сий дожа герга дойла. ТӀаккха сий вай къоман гергахь мел лекха ду, дино мел лоруш ду вайна хаьа. Цундела хӀинца дуьйна дан дӀаволаве, хьайн хӀума нийса дан. Аса веана, аса къамел дарах нислур дац хьан хьал, и аса веана нийсор дан. Хьо ву, хьайн дезале да ву, хьо ма бита иш, цӀара мара дӀа ма ихийта иш, таьа ца еш ма лелийта иш. Нийсбе, иш ца нийсбехь ахь, дуьненан а хьайн дезалшна, эхартан а зен деш ву хьо. АллахӀ Дала нийса бойла иш. Уггар хьалха АллахӀа вай нийса бойла, АллахӀа къинхетам бойла вайх, АллахӀа гечдойла вайна. ТӀаккха АллахӀа и нах кхета бойла-кх, иш кхетча дика хета-кх вайна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ХӀинца вай ца кхеташ хӀума далахь хаттарш де, вежарий, Ӏовдал хӀуманаш ца дийцаш. Провокационный хаттар, политика йийцаш верг ас аракхуссур ву шуна. Сох бехк ма боккхийла аша. Вай дийцина долуш долу хӀуманах ца кхеташ цхьа а варий? Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. الله يعطيك العافية أخي العزيز، حياك الله. وعليكم السلام ورحمة الله. Массо а бусалба сагана хуьлийла АллахӀ реза. Амин. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Амин. Массарна хуьлийла. Массо а бусалба сагана. Вай хьалха йолуш йолу запись тӀехь ца кхеташ хӀума дарий шу? Ма ша АллахӀ. Х-н тӀехь один де лаьцна де. Вай дукхаза дийцина и совгӀат. Вай сохранить дина хьуна, со уьш хьалхара хилла эфираг ладогӀалаш иза, яржа а е, пайдане дерг. Абдулкерим, Аллах реза хила. Ва джазак ва ияна. Амин. Аллах реза хила. Ассаламу алейкум. Эфир вай сохранить дина шуна. ЙоӀо сурт чукхоссар хьарам ду. Хьарам ду. Оьсал саг тӀе вогӀий, оьсал саг тӀе вогӀий, цхьа мила ю, хӀун ю ца хууш. Цунна масал хилийтархьама. Цхьа буьшка озарах хӀума дац, вай дийцаш долу оьсал нах лаьцна. Амма кхечу къомах волуш волу стага, ийман долуш, дин долуш волу саг тӀе веаш, цунна хаза дика кхета а вина дӀавахийта веза иза. Амин. Вай массо а бусалба сагана. Таравихь юкъахьа цхьа доӀа дац белгалдаьккхина Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза дукха мо дина соьга хаттар. ХӀун доӀа ду аьлла, Дела хьахавар дика ду, ну, хӀара иштта Дела хьахавар, хӀара доӀа дан деза аьлла, вайна деана дац, девзаш хӀума дац, Делан Элчано белгалдаьккхина дац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Флешмоб дӀакхаьчча. И хӀун ю флешмоб? Делахь, со шина ойлан тӀехь ву, цӀа ван а, ца ван а дуй. Хуур ду-кх, но со Мединате Ӏийр ву аьлла хета суна, массо а бусалба сагана хуьлийла. Алла реза. Юха цхьа хӀума хьахор дара ас. Вежарий. Алла реза хуьлийла. Цхьа зударий бахка баьхна. Ӏад ма Ӏе. Цхьа дика шуна дика хеташ тема ма яра. Рицкъанах Ӏоьхале. Ӏад ма Ӏе. Вай шорта зударий бу шуна, бераш долуш цӀа баьхкина. Дика зударий бу шуна цу юкъахь. Цхьаъ ялийний, маре хилла йоцуш ерг. ШолгӀа ялий, рицкъанах кхоьру ма ле, валлахӀи, АллахӀан тӀе болх биллича, АллахӀо дуй, хьало шуна и рицкъ. Тахана вай зударий, юкъа проблемаш ю шуна, хьаюьйцу шуна уьш. Вай сутара хила, кхоьру ма ле, чохь йолуш йолу зуда саг, цуьнан ревность дӀаер ю. Царна цкъа а къобалдийр долуш хӀума дац шуна иза. Кхоьта а бан, иймане а бахка бан, ялае, вай къаман сагатдеш делахь. ХӀун ю иза? Суна, машаАллахӀ, цхьа воша вевза-кх йиъ зуда ялийна. Аса-м ялор яра. Доцийча, иза суннат ду шуна, суннат ду шуна иза. Ӏелам нах дуьйцу-кх, марха долуш хи бага къарзара, хӀума дац лекхаш чу ца даха царна. Эмира, доккха дарж долуш болу наха, ислам динехьа гӀорбевлла болуш болу наха цхьа а хилла вац боху цхьа зуда ялийна. Цундела зударий действительно дукха бу иза тӀаьхьала, Ӏаламат яхара, Ӏаламат ду къемат де тӀехӀоттала. Касратун ниса ва къиллатур риджал. Зударий дукха бовлар, божарий кӀезиг бовлар. ТӀаккха иштта, маре хилла йолуш йолу зуда ялар иза суннат ду шуна. Кхетий вай? И зударий, уьш эгӀуз-кӀегӀур бу шуна, уьш ревность хьаллатар ю шуна церан, уьш собственницаш олу, уьш бу шуна. Но цхьа хӀума ду. Уьш шаьш багийттичарна Ӏад Ӏийр бу шуна. Цхьа хӀума ду. Нисо яр царна юкъахь. Цхьанне зулам ца дар. Чу хьоле мегар ду иза. Делахь, хьан ялийна? Цхьа ши бутт баьккхина, дӀаяха. Яле мегаш дац, зуда хьарам ду. Кхетий вай? Кхетий вай? Ийманаш хилийта деза. И ийманаш дуй алар. Ийман хила деза ма бац, ша верг Ӏелим стаг хилла, ша верг тӀемало хилла, ша верг дой. Иймана гӀийла долуш хуьлу стаг, коьртадерг ду цаьрца нийсхо яр. Рицкъ дуй, рицкъа долуш долу хӀуманца цхьанийсо яр, церан хьукъукъаш тӀехь цхьанийсо яр, догӀе цхьа копейкаш ма яц и цигахь йийцаш ерг. Кхетий вай? Йижарий-м успокоиться дийр дара. Ца го хьуна реза боцуш хьакхахьийтуш, Дала хьан нийса беш. ЧӀогӀа аз ю. Валлай, важа, кхин хаза муха лелор ю ас, суна-м ца хаьа, а хӀун боху соьга? Ваша, уьш кхаба беза цара. Валлахи, биллахи, хьижамаш еш, йиъ зуда кхобуш нах бевза шуна. Шу кхера. Кхера шу. Шу кхераш ду. Вай рицкъ хир дац, цӀа хир дац, хӀара хир дац бохуш. Хьовсал. Зудчуьнга, Делан Элчан хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ялсаман гӀур ма яц зудчуьнга, хьаж кхетар ма яц, бахьана доцуш. Бахьана доцуш шен хӀусамдега тӀалакъ еха йолуш йолу зуда. Бакъо яц зудчуьнган хьарам ду тӀе зуда ялийнера аьлла дӀаяха, иза къа латош ю. Аша ма ша ваг тӀелета яла. Валлай, сан маша кхин муха нийсволу ас, ваша, суна-м ца хаьа. Кхетий вай, кхера а ца кхераш. За жалоб кхуьйсина зударш со къинтӀера вер вац, аса доӀа дийр ду, мархий бутт, марха багахь долуш. ТӀаккха мича гӀур бу шу? Ма ала иштта. ХӀинца дукха болуш бола йижарий хӀинца. Фейфутта. Валлахи, эл ду вай баа. Цхьатера хилар, аш представлять муха до, суна ца хаьа, цхьатера хилар бара ма дац, долу хӀуманна тей а тоьхна, окхунна цхьа капек сов ян леза окхунна, и реза хилчарна, и реза яа хӀума лелайчарна, дуй? Кхетий вай? Собар дийлаш, окху чохь хӀинца зударий, божарий, вовший чат етта болабала, и мегаш дац, хӀинца Ӏад Ӏелаш шу, Дела даш. Гучу ма бевлла зингаш санна. Кхоьттадо цхьатера хилар, цунах нийса ца кхета вай. Зуда ялийча, кӀелара йолчунна дӀаяха йиш яц, валлахи, яц, дино цунна магош дац, и цунна хьарам а ду. ТӀаккха дуьхьа шолгӀа зуда ялийча, цунна собар деш ерг, иза джихаде йолуш санна, цунна ял ма ю аьлла дуй. Цундела шу дӀадахча цӀа Ӏа деза. Кхетий шу? Шайн бераш лелош. Шайн хӀусамдайш царна Ӏе. Кхетий вай? Догий, цхьа дехьа-сехьа хӀуманаш ца лелош. Делахь, Дела да юхку. ХӀинца, примерно, литаскуну аьлла деанах. Хотя бы одну жену содержите. Вот цу тайпа йолуш ерг яц, цуьнга хӀуттарон йиъ яле еца цуьнан хӀусамдас. ХӀуттарон и къамелаш кхин хьала ца дайтархьама. Кхетий хьо? И къамелаш деш ерг яц, и Ӏоттарш еш ерг. Цуьнан хӀуттарон. Цунна доӀа дан деза. И ийш яц цунна. Зудчуьнга болх бейташ, чохь Ӏаркъал а иккхина. ХӀума а ца деш, Ӏаллар вай, иза согал дац элира. Цунна иштта волуш волу стагана цхьаъ хьарам ю. Болх муха ца бо стаг ву, зуда ялийна волуш волу стаг ву, болх муха ца бо? Зуда кхаба еза иза-м дуй. Кхаба ца кхобуш, йоле-м ца бахьий, хьа а ялийна, ши бутт баьлча дӀаяхийта. Иштта дац иза. Деза, майра мила ву хаийта деза. Делахь, со провоцировать ца вар шуна гӀоле-м ду шуна, шуна дика аса хӀума эр дац шуна. Шайна зуда ялийча санна белхьара шу, и зуда ялийча дуй, чӀогӀа хьала ма летий шу, ийман, ихьсан, ийман ша дага хьала лета шу дуй, къаьхьа ди хуьлу. Ша долу хьадис кара муха до алахь царна? Хьадисаш карадо хьуна. Валлахь, суна иштта дукха зударий буьйла ца вахара оха чохь. Аш. Вежарий, и боху, и бахьар дац шуна. Цхьа шен зуда кхаба доьналла доцуш, цуьнга болх беш, чохь аракъал йиккхина телевизор, иза боьрш доцуш хӀума ду. Цу тайпа волуш волу стагана цхьа а сов ю дуй, цо зуда яле а ца еза, и шен PUBG яц хӀун ю, цунах лоцуш Ӏад Ӏа веза. Амма цхьа волуш волу стаг хуьлу. ДӀадовла собар дийла, шу Ӏад ца дита. Цхьа волуш волу стаг хуьлу, рицкъа а долуш, яле, яле, аьтто а болуш. Зуд-саг дӀагӀур яра, берийн нана яра бохуш Ӏаш. И нийса дац. Наоборот, зударий дукха хиларна, цу зуд-саго иза хьекъал долуш елахь, хьекъал долуш иза елахь, хӀинца подробность йийцург яц ас, и хьекъал долуш иза елахь дуй, цо шена тӀехь зуда ялийтур яра, цуьнан мел беркат ду, просто цунна ца хаьа, вай зударий кхетам, богӀе, турецкий сериалаш чохь болу кхетам бу. Вай да, хӀун а динарг хьан вогӀу, мила вара иза, Раджи бохуш цхьа вара-кх. Иза хьан вогӀу, романтик ю, иштта представлять до вай зударш дахар, кхетий. Цундела иза кинош чохь, конечно, ши зуда, кхо зуда йолуш волу стаг гайтур ма вац хьуна, иза вообще йоккха преступление ма яй, им Третья мировая война ма бай, иза-м дуй. Цундела иштта представлять до вай зударш и хӀума. На самом деле, динехь диллача, фикъхьангахь царна шайна мел боккха пайда бу хаарх, цара шайна тӀе зуда ялор яра, валлахӀи, ялор яра, мел беркат ду хаахь царна дуй. Амма царна ца хаьа, и царна дин ца девза. И беркат царна дӀа ца кхаьчча, царна кхаьчча сериалан беркат. Юха а боху вай. Нийса дац шуна, валлахӀи дац, и магийна дац шуна, шайн зударна дӀа а яхийтина балха, иза хьоьжа а еш, дӀа а хьежош, чохь Ӏаьллар. Иза стогалла дац шуна, иза боьршалла дац шуна. Иштта болуш болу боьрш бу бохучарах бехк баьккхича, ас со зударех бехк ца боккху. Церан шайн хьукъукъаш дан, церан дог оьшуш дан мегар дац, хӀинца хьан боху, мел дика хетар ду хьала. Дерг хьала ала ма деза вай. Иша цхьана нана, цхьана да махкарий ма бай иша. Хьалакхоьбина цара, хьабохуш бу иша. Цуьнан цаьрца оьсал вала гӀерта ца веза. Церан даьца-наьнаца мукъалла ларам бан беза ахь дуй. Церан дог ца дохош, дог ца эшош дуй. Цхьа, и шен зуда йоцуш санна лела ца веза саг дуй. И зуда дукха эмоциональный ю иза, дукха цхьа, муха эр ду хьуна аьлча, зуда сага цхьа кӀеда хӀуманаш дика хеташ ю иза дуй. И бахьар дац шуна ша ара а довла, цунна подаркаш еш, цхьа пайда боцуш, зизгаш эцаш лелабан. Шайн чохь кӀеда мерза хила Дала Элчано ца аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шухара уггар гӀолехь верг шайн дезаршца гӀолехь верг ву шуна аьлла, шухара. Со сайн дезаршца шунал уггар гӀолехь верг ву. Мела доккха масал ду иза. Вай дика хуьлахь, цара нахага дийцур дац шуна дуй, сан цӀийнда иштта ваьлла. Ну, иза доккха пайда боцуш хӀума ду иза. Шайн цӀийндаш бийцар, шайн чуьра арадахьар. Хьарам ду иза, магийна дац иза дуй. Амма ахь бахьана ма ло цаьрга алийта. Хьо боьрша стаг хуьлий хила ма веза, валлахӀи, зуда саг, зуда саг хир ма ю. ХӀетий? Амма Йиъ зуда ялар, ши зуда ялар суннат дита ма дита. Вайна мила реза вацахь, мила Ӏедал реза дахь, вай бохуш ду шуна. Дино беркате кхайкхийна шуна, АллахӀа магийна ду шуна иза. И зударий Ӏад Ӏийр бу шуна. Цхьаннахь я церан цӀа баха йиш яц шуна. Иштта цӀа гӀур ма бац шуна, шайн къинош латийна бен. Иштта кхетар бу шуна дуй, бер хӀума а хьахилча. Цундела шайн уккхур миллионаш дезар аьлла. АллахӀана Ӏад и болх биллахь, АллахӀа рицкъ хьуна хьалур ду хьуна. Хьо болх беш, хьо теки хуьлахь, АллахӀа рицкъ хьалур ду хьуна. ВаллахӀи, лур ду хьо АллахӀана и болх биллича. Ас валлахӀи аьлла дуй ма боху хьуна. Ас сайна бевза боху, вежарий, хьижам еш йиъ зуда йолуш. И бара ма дац хӀора зудчуьнан. Догий, доккхий цӀенош дина хила веза бара ма дац иза. Цунна шен цхьа отдельно шен чохь цхьа жима цӀа хилчахьана дуй. Шен зудчуьнга собственница ю иза. Хьелибна Ӏадийш. Шен хӀума дика хета цунна. Шен уголок олий цунах. Кхетий вай? И хилчахьана иза Ӏийр ю шуна дуй, цунна ахь дан дезаш долу хьакъ дӀа а даьлла, барт хила везаш. Иштта хилча, догӀу хьа а веана, тай тухуш санна, хӀара рублей кхунна дала деза, хӀара иштта дац, иштта ма дуста хӀума шу, оцу хӀумано чӀогӀа кхоьру дина шу дац. Нисса лелар. Цхьанне цхьаъ эцаш, цуьнан дог эшош хьо ца хилар. Шинне юкъара барам хьо хилча хуьлий, валлахӀи, дахар атта дӀагӀур ма ду шуна. АллахӀ, просто Ӏелам нах, ши зуда, кхо зуда хилар, йиъ зуда хилар пайданаш дийцаш, цкъа чохь дийца ца лаьа суна, короче. Цецваьлла ваьккха, просто церан хьан болуш болу пайданаш бац. Цецваьлла Ӏа хьо. Цундела пайда бу шуна, шайн къаман, шайн динан гӀо деш ду шу, и мери бахана хилларш бахка бар. Айса иштта дукха бевлла вайна дац, иштта цхьанхьа баха ма беза, хьан бахка бе, кхера ма кхера дуй. Кхера ма кхера. ХӀинца атакаш, ударш, стрелаш хир бу кхузахь. Таравихь тӀаьхьара цхьа ракаӀат витр дина. Дера мега, тахӀажжуд дан мега, муха ца мега? Да, хӀинца суна отписать ца дийр ду цара. Вежарий мел реза ву хьажа. Сан зуда ялийна, со маса зуда ялийна хилар и дийцур дац вай, иза, и сан личный хаттарш дийр дац вай, со сайца кхин хьал долуш ву. ХӀетта мел реза бацара. Я одна. О, и он, дикиш. Со сай кхин волна йолуш ву. Бац дера, бомбардир, Россия империя ца кхоьрийна, нохчий зударий муха кхерор бу? Тус бина, дера бина-кх, яхъеллера сан чӀогӀа меш. Иштта хӀума ду. Вай, иншааллахӀ, и хӀума вайна аьтту хиллачу хенахь вай дегӀад. Лейла яц хьуна. ХӀинца хьабохура иш. ЛадугӀу хьабохура царна пайдане хӀума дан дийцаш. ХӀинца, короче, удар хилла. Уже суна эзар олуш хир ду, хир бу. Зуда дӀаяхьача, уггар хьалхох шарӀаца бераш зудага хила дезаш ду. Вай Ӏадате дале, хӀу Ӏадате дале, и бераш зудчуьнгара хьадаха йиш йолуш вац, цхьа и воккхуш верг къа латош ву. Кхетий вай? ТӀаккха и бераш дӀа ца луш, ца гайта, валлахӀи, Делах кхераш волуш стаг ван дийр ма дац. Нохчийчу цхьа ва вогӀий? А, ца во. А сколько вам лет, если не секрет? Тахана дика мел баьккхина. Не, цхьа иштта. Тема хьахийча, иштта вежарий, марха хӀума атта ма доьди. Хьоьга мегий зина лакхара хатта. Суна и доӀа ма де, дийр дац, шуна-м дийр дац. Делахь, вукх духа ма бу уьш, инзаре духа ма бу уьш, зингаш санна дуй. Шен там ца ван боху даим зударий буьйцуш. Вай-м дац ца волуш даим зударий бийцуш, мила ву иза бохуш вай? Магазин, хӀун вопрос дара хьан вопрос? Соьга ай суд ялийна вай, машшо да, сан машшо ду, сан профиль тӀе язйо. Йина эфир. Алла реза хуьлда вай, болх бийр бу-кх подписка йина волуш волчу. Ва Ӏалайкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. До дера, Дала мукъалахь. Иза-м фикъхьангахь долуш долу вопрос ма ду иза. Вай хӀинца баьӀ и хӀума хьахийна дац, оха чохь дуй. Делахь дийца ма деза иза. Дийцар дика ду. Жиргаланаш вай милла хенахь дуур ду-кх Дала мукъалахь. Цхьа а группа я ца веза, Хьамза, Ӏад Ӏийлахь, иштта йинарш а, цхьа хьарам хӀуманаш лелош берш а бале бевллера, никахь до гергара зударшка дӀа а олу. ЛагӀа а лохуш, до, группе чу а хевшина, интернет чу а хевшина ца до никахьаш. Проблема яц. Хир ду керла хьехамаш, хир ду, иншааллахӀ. Важа юханехьа де хаттарш. Султан Франция ца вогӀу, Делахь, цхьанахь ца вогӀу пока. Мария, цӀа еана юкъа цуьнга юха лувш хилча, но оцу кӀантана, цунна юха мел яха лаарх, цунна юха йохийла дац, и кӀант реза ца хилча. ДоӀанаш дан деза, кхин хӀумма а далур дац. Цхьа юкъе маслахьат дан, юкъе нах бигина, и дӀаяхийтахьара Ӏа бохуш, цхьа иштта агӀо ян еза-кх. Султан барзах лаьцна хьехам бийр буй. Аса хьехам ца бича ша борз аьлла долу дош а ма олу. Ша дош эца йоӀан ответ дела, брат. Шен цӀахь а. ХӀалла а, мы уже сделали и мы сохранили. И эфир вай сохранить дина, сан йиша. ТахӀажжуд ламаз дахь наб кхетта сов аьлла хила везаш вац. Дуккха хан юй хьо дезаш волу, брат? Ю. Барзахи, барзахун ла ябгӀиян, фабиайи алаи раббикума тукazзибан, боху. Бийр бу вай, иншааллахӀ. Цхьа а хӀума ца йина шуна ас, вежарий, сан маж иштта ю. Али, аша со мажах ца олуш, хӀума дита а дитай, цӀе маж ю. Огнённа, хӀун аьлла, красный ю. Массара и ма олу. Сан маж эца аравала, Делахь краска хьаькхна, хӀара, валлахӀи, ца хьаькхна ас. Цхьа хӀума. Цхьаберш, Делахь, Ӏежа бос хьаха безар, валлахӀи, ца безар витиш, Делахь. Вай, аса-м хӀума маца боху? Тумсойх лаьцна хӀума а эр дацара. Ва Ӏалайкум салам ва рахматуллах. А, кхетта хьуна. Ламан можа ю. Кхузахь 18:18. Марха даста цхьа ах сахьт хан йисна кхуза. Ӏежа бос хьакха мегаш бац. Окантовкаш. Мегаш яц, и цхьа тай тоьхча санна, цхьа мажа йолуш, цхьа хӀуманаш леладар, уьш мегаш дац, мажа мажега куц хила деза. Оккхара дӀаяккха мегаш ду, масала, ас дӀайоху оккхара. Оккха кӀелара дӀаяккха мегаш ду, мажа дуй. ТӀаккха дӀасаяхана цхьа нийса йоцуш, мажа дӀанийсъян мегаш ду, ну, цхьа тӀех дац, цхьа моди йолуш санна, и хӀуманаш леладар хьарам ду. Со цӀера Панкисера ву. ХӀун хилла кхуза хила ма ан. Ма язе хаттар доцучара, аьнна, окху чу смайликаш хӀуманаш ма еха, питана хуьлу изжий. Хна я мегаш ю. Масех минут. Тайпан дишна ву. ДМК дӀаолий ас. Бесниш йолчигара. Оккхара е мегаш ю хьуна, иштта хьал тӀехъяьлла йолуш, дӀаяккха мегаш ду. Нохчийчохь жима волуш хилла сан, Султан, летий хьо? Делахь лета. Вал ат и. Панкиси Гуьржия ю. Шу аш делла долу хаттар кхаьжна жоп лур ду. Тайпан дишна ву. А, сан ДМК хууш нах бу кху чохь. Валлай, ца баьккхина ас цхьа къа Нохчийчохь тӀуьск баьккхина аьлла. Со цхьа кӀира хан яра тӀуьск баккха волуш цхьа. Хьаьнга боккхуьйтур бу а ца хууш, хьан веана селхана сан накъостачо баьккхира-кх, аш хӀун дуьйцу? Ижри окху чохь совнех комментареш ма язе, делаш цхьа смайликаш ехкуш. Ой, цхьа любой хӀума обсуждать да, цхьа бӀаьргаш обсуждать да ца дар, тамаш бу аш. Валлай, дукха хьайна тӀуск баккха, хьайна ма баккха, не понял дуй. Шайн лаур дайш, цхьаммо баьккхинера аьлла ца баьккхина, вай-м тӀуск баьккхина кхаа, сайн меш яха а елла, меш, яха меш дика ца хьеца. Панкисехь мел хи бу. Ва нах, маж ца гина теша хьуна? Делахь бу-кх ислам, суна тхан дада вац, Дала гечдойла, цо бохуш яра готтур корта. Ара ма бовла, ладогӀа йиш ю, но чохь шайн сурташ, аватаркаш тӀера сурташ дӀа а дехина, ладугӀу шайн хаттар деш, хаттар деш Ӏийча, цхьа хӀума дац, ладогӀа йиш ю. Сом ца мац хьуна. Алейкум. Ва Ӏалайкум салам. Молли. Цхьаьна собар дийна, хӀинца хьаэр ду кхуьнга вайша, ваша. 26 минут йисна, 26 минут. Со куллият шариӀа дешаш ву. Панкийский маж опасный хуьлу, дера хуьлу-кх, хӀунда ца хуьлу? Султан, хьо муьлха куьйга, марха Дала къобал дойла. Амин, амин. Равзат хьан ца дийллина? Не, тахана битта дуьхьал марха ду шайн самукъадаккхархьама до кхара иштта хаттарш. Тахана мела а со самукъадаьлла ву, цундела хӀума дац. Хьо дӀакхаьчна волчу метте йолуш йолу хан ю кхунна ахь лелош ерг. Абу Амира суна ца вевза, ца вуш, суна иштта кхин къомех болуш болу нах ца бевза. Ши карой. Гуьржиш мер дара валис. Али, ли. Реза. Лейла, конечно, выставлять фотки — это харам. И смеяться тоже нежелательно, потому что фитна. ХӀума дац клиент, иш нийса бан хьуна тӀе дукха яла йина. Доьзалхочо хилча, марха кхаба мега нагахь санна, и хеташ елахь, цуьнан доьзалхочун зе хир дац аьлла. Нагахь санна, зе хир ду аьлла и елахь, цунна кхабар тӀе дац, декхаш кхобур ду цо. Иша дӀадаккха хьайн сурт, дӀадаккха дуй, валлахӀи, питана ду хьуна иза. Хьан сурт хӀоттийча, ца хӀоттийча а дац, башхалла яц, но ахь сурт хӀоттар иза питана ду хьуна дуй, АллахӀ дуьхьа дӀадаккха, мархий баттахь хьайн къинош кӀезгахь летор ду хьан. Табук агӀочу вижи бац суна, ца бевза шуна цхьа Табук, ца Табук. Именно Дуйсера ву-кх со. Уьш нийса ца лан ялийначу, вай, хьо вац и нийса бан безаш берш. Дера нийсалур бу-кх, программа чу йиллаш верг хьо вац. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьамзат, селхана яхьийтина ялахь, цуьнгара дӀайолалург яц хьуна иза, и всё. Хан яьлла цуьнан. 24 сахьт бен хан яц цуьнан, цундела хан дӀаяьлча дӀа ца йолу. Аса 24 сахьт а моттуш вац со. Вежарий, хӀара секундаш дӀайолуш ю, ас дӀайийна хьаллатйо шуна.